Well, in Johan Law. Cur da hain? Tá intern nua blogger seach sa seach. Yeah, teach seach le tú a chick all amach. Oh, Shinny! Hi, it's Michelle. Oh, 1 second. Come in, not off Lana. Tá má ceappa go nearna an glantóir an nach seach No. Cara sé seo. Bhí me se súil go mór le bú leis an intern nua blog. Ach níor hiig mé gur duine dus na cailíní sin a bhíonnta. Well, last ar gaine. An gahan tú? Tá so. Ní chaham, ach cai mé not a réiteach so le daim a gobar. Ní féidir sin a las tíine seo. Níl na vibes ná seo ceart a chudabe. Saoirse, céir é seo? Oh, bhí foiineamh aisteach a tíocht an river sin. Seo má laptop nua. Hirsche, tá sé cúga chlog, na chud tú go leáile. Tá gealach lá na nacht. Ach feice mar balthú. Right, slán.